Ke kwindawo ngendawo nizawumamela uba namhlanje silapha ke sinaye umuntu omkhulu okule ndawo. Ndithi ke Mpulaphuli apha ekhaya kwindawo osimamele ukuyo uzungoyiki ke ungena phaa, umsasazi akahlali yedwa, kungakumbi namhlanje ndihleli nomuntu omkhulu. Ndithi ke Mpulaphuli apha ekhaya sikho apha ke inkqubo ithi isintu namasiko. Uyakwazi ke Mpulaphuli apha ekhaya ukubuza mhlawumbi noba yintoni na ekuxakileyo malunga nesintu namasiko. Ngelinye ixesha abanye abantu bayakhala kakhulu ngoba siyabona sekunjani, omnye umntu ugulelwa ngumntana, omnye uyagula yena enyameni, mhlawumbi akayazi kudala esihle senyuke siyako siyazi, akayazi noba makathini. Namhlanje kunomntu omkhulu uyakwazi ukuzibuzela nantoni nofuna ukuyibuza malunga nesintu namasiko nengulo yethu yasemakhaya. Mhlawumbi ithongo, abanye abantu bahlutshwa ngamathongo bangawazi. So namhlanje ndikunikeza loo chance, nantsi inyweba umuntu omkhulu apha ekhaya. Sizawuthi ke baphulaphuli ngalo mzuzu ke sibaleke sisajonga nje ezinye izinto, ke sibaleke siye phaa engomeni ke yabo mama baphaa eMthatha batsho kamandi kakhulu, ithi ingoma isemalwandle.